Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu waqtada bihudah ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong-langkong ajunan sè molja Kiai Haji Habibi Badwi Muslim, sè ampon lastarè aparèng dhâdhâbu hikmah, malar moghâ dhâddhi èlmo manfaat tor barokah. Pengasuh Masjid Baitur Ridwan sakaluwarga bân sagenep pengurus, Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur èpon, panitia penyelenggara, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Nyo'on sapora, abdhina bânnè ta' endâ' asalaman, abdhina sakè'. Èston kèng ollè maksa, molaè ghellâ' sè hadir kèng bâdâ è attas motor, kèng ta' mampu. Coma karna ampon niat mabhunga tuan rumah la kadhung ngonjhâng, dhâddhi dhân kaulâ hadir, malar moghâ dhâddhiyâ manfaat. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, malem mangkèn ka'dinto acara Isra sareng Mi'raj, èngghi. Ghi' bhuru ampon lastarè èbahas dâ' remma Isra bân Mi'raj. Dhân kaulâ abahasa tentang masalah masjid. Ulama adhâbu nèng è dhâlem sèttong dhâbuèpon, "Laisat imaratul masajid bibina'iha wa tasyayyudiha." Orèng mamakmor masjid nèka bânnè abângon masjid bân makoko bângonan masjid. Lho, sala ponapa bhunten, Kè Musleh, orèng abângon masjid? Ta' sala. Kèng abângon masjid bânnè mamakmor masjid. Ghun abângon. Laèn ghânjhârân. Nah, napa ghânjhârânna? "Man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah. Man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah." Sapa orèng sè abângon masjid karna Allah, maka ghu'-lagghu' nèng è sowarghâ èbângonnaghi compo'. Nèka bâk berrâ', bâdâ hadis polè bâk dhâmbangan. "Man bana lillahi masjidan walau kamifhasi qatatin, banallahu lahu baitan fil jannah." Sapa orèng sè abângon masjid karna Allah, makè lèbârrâ masjid padâ bân lèbunna mano' keddhi', maka orèng jârèya bhâkal èbângonnaghi compo' è sowarghâ. È ka'emma bâdâ masjid padâ bân lèbunna mano' keddhi'? Sapa sè ngimam? Ngèrèngè sè. Hah? Bilis, èngghi, kalèng, ghânèka, kan? Nèka sè èkamaksod dâ' remma. Sakonè'an nyombhâng abângon masjid, ka'dinto ghu'-lagghu' bhâkal èbângonnaghi compo' è sowarghâ. Amin. Ghânèka. Yâ, jhâ' amin malolo. Sambi abângon. Lo, mon la ghântheng ghânèka, Kè Musleh, ghâbây napa, Kè Musleh, pèssè ghuru sè sabbhân bulân, sabbhân minggu? Ghuru ghâbây napa? Rowa bânnya' kapentingan masjid. Dhuli pakalowar, pong-pong ghi' ta' èkèco' kotak amal. Polana ri'-bâri' masih ghu-ghânggu, masih. Kèng nèser ka sè ngèco' ta' cocok bân pèssèna. Bâdâ sè èssè 30.000, ta'? Èngghi. Hokomna masih bâk berrâ'. Jhâ' dâlem Allah la sala. Nolaè. Bân kotak sakalè, bhâi pèpol. Parlo ngaghâli panjhennengngan ghâbây napa? Masjid ka'dinto para rabu, bângonan nèka, apabila ampon lastarè, pas ghi' bâdâ dâna. Nèka untuk kepentingan kemakmuran. Oh, èpaonèng panjhennengngan. Yajuzu lil qayyimi bal yundab. Ollè èkaandi' pengurus takmir masjid, bahkan hokomma èsunnahaghi. Ayyaf'ala ma yu'tadu fil masjid, ngalakonè kalakowan sè biyasa èkalakonè neng masjid, min qahwatin, nyadhiyâ'aghi kopi, au duhunin, otabâ om-ro'oman, wa ghairihima, bân laènna sè kaduwâna, mimma yuraghibu nahwal musallin, kèrana orèng sè kencengnga ka masjid. Dhâddhi orèng sè ama'mom berri' kopi. Otabâ berri' jhâjhân. Hah? Wa illam yu'tad qablu. Sanaossa ka'dinto para rabu èangghep ta' biyasa sabellunna. Tapè bâdâ catetanna, Ma'. Napa catetanna? Idza zada ala imaratihi. Idza zada ala imaratihi. Mon kèrana nambâi kama'moran masjid, mon ghun ènoma kopina malolo, ella. Ma' ngabâs ghânèka, ana' ghulâ, yâ. Ora padâ mowana. Èngghi ana' ghulâ. Dhu apa bân, Bu? La kala' manto, ra? Kompong kita endi? Jâ ghântheng, Bu. Ini saè kok. Èlètè rongko, bân. Anapa mayu penonton ghulâ, bânnè tao ka perjuanganna Eppa'. Dhâddhi pas ngèdingngaghi. Dan mangkèn nèka mon tang-ngantang apidato kèya. Dhâddhi lè tao jhâ' tokang pidato rè bâdâ bâgi ghering kodhu mangkat. Karna rèng tokang pidato ta' ollè ghering. Karna mon pas ghulâ ta' entar, malah arèng ngamok bâgi panitiana. Tapè nyangko. Tapè ta' entar. Sè siap sè nyuting la bânnya', yâ. Lè pamaso'a ka YouTube, yâ. Tapè pidato la ghering. Dhâr ghi' lanjhâng omorra. Ta' dhâddhi mon ghun kèrana ènoma kopina malolo, abâlla. Enga' masjid Jogja rèya, Ma'? Masjid Jogja rèya. È Jogja. Nèka bâdâ masjid sè sholat berjamaahna lèma bâkto, kosa'an padâ bân sholat Jum'at. Loh. Ma' bisa ghi, Muslim? Bân taon bâdâ undian umroh. Dhâddhi sè ama'mom èundi, mon mennang ollè umroh. Pas sampèyan tao ta'? Bukan ta' ikhlas, yâ, Muslim. Jhâ' ta' ikhlas, nah, ta' mangkèn bâdâ ikhlas. Yâ. Lu jhâ' sampèyan makè entar ka kanto mon ta' èberri' tè pucuk jadi pagghun ghighir. Mara jhâ' berri' kabbhi jârèya. Ètè jhâ' berri', jhâjhân jhâ' berri', aèng jhâ' berri', ko' terro tawa rèng lebbek. Mon ta' ngaranyam, yâ. Mon ta' pas ngoca', tapè ngonjhâng. Tapè dâ' apa, dâ'? Wah. Hah? Nah, ini la jhâ' ta' ikhlas, yâ. Apa, ra? Torè nèka bungkar polè dâri bâbâ nèka. Masjid nè, Baitur Ridwan bungkar polè dâri bâbâ. Pas tokang ngajhâk bâjâr ko' terro tawa. Mon ta' mèrèng maghi kubâna. Aghi aèng adhâbu, ma' èpamèrèng tang kubâ rè. Bânnya'-bânnya' adhâbu, kè. Majâr ta' majâr, èko. Bhender. Iyâ, kok. Torè ghulâ ca'-ngoca', torè sampèyan bisa nerrossaghi. Karna bâdâ bahasa mangkèn, mon bâdâ pakon, kodhu bâdâ. Mon bâdâ pakon, kodhu bâdâ. Berarti mon tadâ' pakan, jhâ' kon. Iyâ, iyâ. Oh. Ikhlas boleh kayak dua. Apa? Allah. Empèyan kè, mon ta' èberri' kè. Apa jâ', jâ' ngonjhâng pon. Ta' ghun karè ngoca'. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè dâ' remma ma'morraghi masjid ka'dinto. "Bal takunul imaratu bis sholati fiha." Ama'morraghi masjid nèka lebur sholat berja. Kèng ghellânon, Ma', ghellânon. Saporana ghi. Mon bâdâ rèng lebbek sengka sè asholat berjamaah ka masjid, tèngghâl jhâ' ghir-ghighiri, ghâruwa manusia biasa. Manusia biasa. Artèna man-dimman pagghun apolong, bânnya' rèng sengka, bhender? Bânnya' rèng sengka. Bânnya' makè la jhâlâi pamadhurâ muslimin, muslimat, sadhâjâ. Adâlâi pamadhurâ. Ghânjhârân èpon 27 dârâjhât. Aro è bâbâ pangoca'. Bherrâs longghâr è mata longghâr. Tanana ta' mangkat. Ghellânon, ghellânon. Tapè mon bâdâ orèng lebbek lebur asholat berjamaah, ghânèka bânnè manusia biasa, tapè manusia luar. Orèng sè lebur ama'morraghi Masjid Baitur Ridwan, ghân tokang adâna bhâi rajâ ghânjhârânna. Ghu'-lagghu' jhâ' pon lè'èrra jhâng-lanjhângan. Anapa Kè Muslim jhâng-lanjhângan? Orèng nalèkana bâdâ nèng ara mahsyar, bânnya' orèng tasellem dâri pellona dhibi'. Tokang adân èsalamet. Bâjâ lè'èr lejjhâs. Bâdâ polè, Ma', bâdâ polè. Dhâbuna Abuya Sayyid Muhammad, èngghi ka'dinto orèng tokang adân è masjid ka'dinto, bilâ ampon sobung omor, ghu'-lagghu' ta' èkendhâ'in ola' bân tana ta' bângal sè ngakana. Allahu Akbar. Ora adâna kabbhi lagghu'. Yang pateppa' ka bâkto jhâ' la-pola. Mangkana kan sampè' bâdâ dhâbu para rabu, jhâ' sakèng manossa nèka onèng, kan. Ka ghânjhârânna orèng adân acarep. Itu ta' tao. Ya, ada apa? Bâdâ sè lucu, adân nèng masjid, marè adân pas toron ta' abhâjâng. Jhârèng adân teng sendiri sabâ, rowa. Ya, ana calana, rowa. Rebbhân marè sabâ. Ongghâ kata wahada, nongko-nonongan. Orèng la karè ongghâ, ta' pas toron, bâ' pas toron, kok kita mandi, kok. Bâdâ? Wah. Tenggu ta' wali mungkin kok. Bânnè wali lebbi asèng nga' nèka kabânnya'an. Èngghi. Ayo. Tukang adân, sampèyan asholat berjamaah sobbhu è ka'dinto. Nèka padâ bân orèng samalem bhenteng ibadah. Rajâ ghânjhârânna. Pèra' ghun sobbhu berjamaah. Kèng malarat, Nèng. Arapa sengka. Arapa ma' sengka? Ghânjhârânna rajâ ghân. Rajâ ghân. Empèyan mon asholat sobbhu è ka'dinto, mon kèng ghânjhârânna èpapaddhâng, burdhu' masjid. Mara, ayo, ayo. Nah. Asholat sunnat sebelum asholat sobbhu, dua rakaat, lebbi bhâghus tèmbhâng dhunnya bân essèna. Nah. Khairun minad dunya wa ma fiha. Mala jhâ' pon mon rakaat pertama maca Alam Nasyrah, rakaat kedua maca Alam Tara Kaifa Fa'ala. Alam Tara, Alam Tara. Nèka sampèyan maca alam-alam, nèka insyaallah sampèyan bhâkal èpasalamet dâri panyakèt rèng-sabhârâng, bân bhâkal èpasalamet dâri sèhèr. Ya, amin, takonè, tè. Kor la bâdâ apa, amin. Amin. Kor la bâdâ apa, amin. Dâri salamet kabbhi. Buru deh, iyâ. Kita bâdâ apa la, amin. Pangoca' sampèyan, ghulâ ta' khoso' kè Muslim asholat. Sapa sè khoso', Ka'? Mara ongghâ bekas. Kok ghi' terro tawa? Khoso' nèka bhâsana sederhana. Apa khoso'? Hudurul qalbi wa sukunul jawarih. Atè hadir ka Allah, bhâdhân neng-enneng. Sederhana, kèng lakona berrâ'. Dina makè ta' khoso'. Jhâ' ngoca'an ghânèka, abhâjâng mon ta' khoso' dâ' ghunana. Haram bânnya' rèng ambu. Makè engko' ambuwâ. È kamma sè khoso', Ka'? Malarat, jhâ' nèka keramik bhâr-ghâmbhâr. Mon la jhâ' obâ. Yâ obâ. Ma' dhâddhi ghun èlebbhek èobâ. È Madinah rowa, tolèsan Arab anèng-konèng. Malarang, bu, ya, bos, pekun. Ajhâk keddebbhân. Ajhâlân, "Selamat datang di Masjid Baitur Ridwan." Èbâca, Pak. Ngabâs ka bâbâ, bâdâ orèng akaosan. Pas bâdâ tolèsanna è bukit, "Semen Gresik." Jhâ' bâri' toko dimma rè. Eh, tèngghâl, pon, tèngghâl. Jhâ' pon Gus Baha Nur Salim sè alèm, santrèna Mbah Mun. Abâ' nèka abhâjâng ta' khoso'. Sè ulang, abhâjâng ta' khoso' nèka ampon anugerah. Dâremma? Ghândhâina kaulâ bân sampèyan èyadhini bân Allah, asujud neng è ajunanna Allah, ka'dinto sudah nikmat terbesar dari Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon orèng asujud nèka, Ma', jhâu dâri sombong. Dhâddhi, mon orèng lebur abhâjâng, jhâu dâri, nèka, anggota tubuh sè palèng ghântheng cèthak, bhender? Coba sampèyan congkottaghi cèthak orèng, ta' rèng tampèlèng, bhender. Anggota bhâdhân sè palèng jhubâ', bur'it. Si Prabowo aghellâ', ya. Bur'it. Terus dhâddhiyâ presiden, dong, dong. Ta' arapa, jâ. Pas attol dinna' lagi. Bur'it. Èngghi. Mon sè è adâ', kan è adâ' bâdâ jhubâ' kèya. Kan sapa jhubâ'? Iyâ, ta' jhubâ' kèya. Kenapa? Ghânèka bâdâ aèng mannèna. Aèng mannè dhâddhi ghulâ bân sampèyan. Mon rèya, jhubâ' kabbhi. Ta' osa ghân kalowar, ghân angèn bhâi musibah. Hah? Hah? Ternyata parappa'na ghulâ asujud para rabu. Sè palèng jhubâ' bâdâ è attas, sè palèng ghântheng bâdâ è bâbâ. Pas mator ka Allah, è dâlem atè, "Subhana rabbiyal a'la." Ta' kasar sè nèka dâlem atè. Nèka, ya Allah, abdhina ajunan namong sè agung, ya Allah. Abdhina ta' nèngghâ' maghâghâ, dhu jhâ' buri bâdâ è attas. Nèka cèthak bâdâ è bâbâ, dhâddhi napa? Mangkana nalèkana sombong tadâ', è bâktona ka'dinto panjhennengngan adalah orang yang posisinya paling dekat dengan Allah. Fa aktsiru fihi ad-du'a, pabânnya' adu'a nalèkana sujud. Mon abhâsa Madhurâ, bâca è dâlem atè, mon abhâsa Arab, èyatorè bâca è dâlem lisan. Karna mon abhâsa Madhurâ ngangghuy lisan, ka'dinto bâtal solat. Sambi napa maè sè kasombong? Musleh polana tokang ceramah, jhâ' ya' ghering kerker. Jawab magawat. Sogi, sogi, èka sombong. Sogi padâ bân aèng akuar. Dâremma? Aèng nèka ta' toman neng-enneng sèttong kennengngan. Bhender. Nèka asalla dâri sombher. Nèka mangkèn ngallè ka botol. Nèka ngallè ka gelas. Marèn ngallè ka colon ghulâ. Dhunnya sanèka kèya, lènganna. Bhender. Kan bâdâ orèng ngoca' sanèka kèya. Aro lambâ' sogi, satèya, tompos. Aro lambâ' rèng ta' andi', satèya, jhurâghân. Dhâddhi, bu-ibu, empèyan sè ghi' ta' sogi mangkèn, dhika nantè' ghi'. Mon sampè' matè pas ta' sogi, empèyan pola mè' na' potona. Mon na' potona pola ta' sogi, sampèyan dhika pasabbhâr. Kor sabbhâr empèyan mon parappa'na mèskèn, kor sabbhâr, empèyan bhâkal maso' sowarghâ 500 taon sabellunna rèng sogi. Allah. Empèyan la marè ojhâng, la marè lesso, pas sogi ghi' buru maso'. Takerjhâ. Apa dâ' Abit kok najis. Kan mon neng hadis kan satengnga arè. Satengnga arè ngadâ'ân bân rèng sogi. Saarè mon neng akhèrat 1000 taon. Kan berarti 500 taon. Pas sè sogi pas. Pangadâ'ân bâ'ân maso' sowarghâ. Bellâng, Cè'. Yâ, bân neng è dhunnya terro apa tekka hajât. Engko' dâlâ matè èbri. Ghântèna, Cè'. Adâ' sè sogi. Bâdâ bidadari. Wah, ngabi empa' kole, Cè'. Talaga Kausar ini, mai. Waduh, sowan. Kontareng. Wah. Hebat dina coba metu, Bang. Osang lagi, Bang. Mayu, èterraghi bân engko'. Iyâ. Dhâddhi rèng mèskèn bisa matowa, lo, nak. Kor pasabbhâr. Iyâ, mon ta' sabbhâr, lah nyam-ngaranyam rowa. Mara kok korang apa? Serius. Kok bân kèyaè soro maos sholawat nariyah, 4444. Andi' tadâ' tanabbhâs ka 5000. Madâ apa, madâ apa? Èntar kok soro abhâjâng duha can mellè soghi, andi' tadâ' ta' ètemmo raka'atta. Mon ta' ètemmo raka'atta kan ta' abhâjâng, yâ. Kok can soro abhâjâng tahajjud tadâ' ngèdhing, yâ? Èntèdung, ro. Oh, ghellâ' Prabowo. Ghântheng, Jong. Aduh. Kèng ollèna maksa nèka, Pak. Kèng nèser kembiyân. Duh. Mon pellengnganna, Pak, acora' arak-porak nèka. Ta' aghâjâ', biyasa saja, gitu. Pas sampèyan pangoca', dhâggi' molè. Dâremma ghi, Moses? Ta' lèbur jâ' sih. Aduh, biyasa aghâjâ', aghâjâ' sakalè. Ghering, ya. Sampèyan maèn tang sakalè, Mak, kaè gini. Dhâddhi, makè la pellengngan, aghâjâ', apa, Kul? Sampèyan malè bâk puas sakonè'. Kèng ta' nangkong, jhâmma ta' padâ, na. Biyasa sajhâm lo kèng ta' kowat, saporana. Kor lèntar bilâng anu jâ' ngènganyè. Mon ta' tarèma, mara ongghâ kata. Sè nomer dua. Yang kedua. Sè nomer dua, èngghi ka'dinto memakmurkan masjid ka'dinto, wa ja'liha wahatan lil aminin. Masjid rèya paperna èkaandi' orèng sè aman. Mon orèng andi' aman, paperna. Nèka, paperna masjid nèka. Kèng ghulâ ma' aghâtton mon masjid. Ma' ta' padâ bân gudang. Padahal rajâna padâ. Lèbârrâ padâ. Ma' mon nèng masjid makè pè'-copè', makel. Ma' mon gudang ma' pettho. Hah? Sèng. Ènte' ghâllu. Ghulâ andi' gudang è Jember, attas nèka, attas ghentèng. Panas, Pak. Ta' bisa, Pak. Ini kenapa? Kennengnganna orèng ibadah. Wa kullu ma yata'allaqu bisyarif syarifun. Bân-sabbhân sè aghumantong ka bhârâng molja, noro' molja kèya. Bânnya' malaèkat, ta' kènèng apa? Malaèkat tokang tolès, ghuru ta' dântè'an embiyan. Mon Jumat, dâteng kadhâng. Ghun tokang adzan sè dâteng. Laèn ghi' dâteng, ètorot ghâllu. Sapa sè dâteng polè tolès. Buku ghânèka ètotop ca'èpon bilâ ampon khotbah partama marè. Khotbah partama marè, toju' khotbah, totop, Pak. So'-maso' tadâ' bitongnga. Kèng jhâ' ngambul, ya. Khotbah bârâmpa, rè? Khotbah kedua, molè ko'. Arapa? Dâ' bitong lè cangkem Muslim. Ah! Ngambul jârèya nyaman. Iyâ, kennèng coba, ah. Ma' kastengnga bâlâ. Sanèka, Ma'. Èkabâlâ bân ghulâ. Hadiah la tadâ'. Sanèka lho, paham? Hadiah la tadâ'. Dhâddhi sampèyan ka'dinto, bilâ la toju' khotbah partama, pas khotbah kedua sampèyan entar, dâ' hadiah la. Kèng sè pentèng magugur kawâjibhân. Mon cè' lagguna sè entar ka masjid, lagghu' palèng semma' ngoladhi Allah. Ya Allah. Oh. Bhungana nèng. Tarawna rabbakum yaumal qiyamati kama tarawnal qamara lailatal badri. Sampèyan bhâkal ngoladhâna ka Allah nèng arè kiyamat padâ bân ngoladhi bulân è bulân pornama. Allah, kok bhungana, jhâ' ngabâs Ka'bah bâlâ kobâsa, pas ngoladhi Allah, bârâmma ngoladhi. Kèng sèra sè palèng semma', sè bâk ngadâ' ka masjid. Mon modi, ya tè' mon, tè'. Engkol bèto' ella. Tako' kèng saghun tar nyegghâ. Ini kol 9, kol 10. Pokokna sanèka. Di mudi ghâllu. Lagi. Yang biasa semma'-semma'. Ora, sè bâk rajâ ujian ini semma'-semma'. Polana cè' èkèdingnga cè' lakar adzan pertama, adzan kedua, cè' ngèdingnga. Bân cè' taona sapa sè maca khotbah. Bâgiyânna sapa sè, bâgiyânna anu, "Huh, la, dhâddhi mangkat, mon maca ro abit, sèmènges-mèrènges." Ghi' ko'-roko', anu, iyâ. Mon èkèr-pèkkèr, kan. Jhâ' sakèng Allah nèng adâ'ân dhukana, polana èghulung lebbhek bân blumbungan, yu. Kèng berhubung Allah nèng ngadâ'ân kabellâsanna, sampè' mangkèn ghi' dâ' napa. Ghi' salamet mangkèn sampèyan. Dua pasian. Ribârin bâdâ pesantren. Ghi. Apa sampèyan ter salamet kabbhi. Pokok nong-ghunong la jhâ' ghujur malolo, Ka'. Aduh, jhâ' iku keng Èjhuwâl tembok. Aro ghu'-lagghu' labin. Èngghi, mon parlo èghujur, ya torè. Kèng jhâ' paghujur kabbhi. Ro daerah Bârântâ' sampè' ka bârâ', tasè' la bânnya'. Ètembok, mon. Èghâbây roma, tèngghi. Èghâbây bâru. Jhâ' nyala'aghi ghu'-lagghu' mon pas tasè' alompa'. Mangkana sampè' bâdâ dhâbu, "Dhaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas." Sudah tampak kerusakan di darat dan di lautan gara-gara kalakowanna manossa lebbi. Terus salamet sampèyan, amin. Terus salamet, ah. Masemma' ka masjid. Wa amanan lil khaifin. Masjid ka'dinto dhâddhiyâghi tempat sè aman kaangghuy orèng tako'. Tako' napa, Ki Musleh? Tako' sè majârâ otang, tako' ta' kowat. Entar ka masjid. Embiyan tako' èsèksa bân Allah, ka masjid. Embiyan tako' ta' tekka hajat, ka masjid. Anapa? Ka'dinto dhâlemma Allah. "La tas'alanna bani Adama hajatan," sènga' mon andi' hajat jhâ' mènta'an ka manossa malolo. "Was'alil ladzi abwabuhu la tuhjabu," pènta ka Allah sè dhâlemma ta' toman notop 24 jam. Kamma? Masjid Baitur Ridwan. "Wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu," Allah duka mon sampèyan ta' mènta sakalè. "Wa bani Adama hina yus'alu yaghdabu," kèng mon manossa mènta malolo cermet. Mon manossa èpènta'è malolo cermet. Bhender. Coma dhâddhi kalèbun, maghi binè sampèyan mon èpènta'è malolo cermet, Pak. Dhâri jâ polè. Bâdâ pangemmis entar ka romana sampèyan, ghuru mon pas bân arè. Sè ta' cermet, Pak. Pangoca'. Sapa orèngnga? Dâ' orèngnga. Padahal sabbhân ta' orèngnga. Dhâddhi pangemmis pangoca'. Ya, orèng apa din-dhâddhin? Arapa? Segghut ghâllu. Kalèbun lebbhek panèka makè la lambâ', entar è bân arè. Mon ta' ngètek. Bhender. Mon mènta ka Allah, Allah ta' toman ngètek. Malem sampèyan mon nyanyi ka Allah, Allah cè' lebur. Sampèyan mon mènta ka Allah, nèro na'-kana' kènè'. Napa? Anyeng-nyeng. Anyeng. Na'-kana' kènè' nè mon pamènta tekka hajat. Mellè es krim, Bu. Iyâ, marèn, Cong. Es krim, ko. Iyâ, marèn. Es krim, ko. Ayo, Bu. Mon ta' èberri', pocol senjata terakhir. Apa? Aghulur, Bang. Aghulur. Rulau. Sampèyan ghânèka kèya ka Allah, nyeng-nyeng. Abdhina cè' terron, ya Allah. Kèng cè' terron ongghu, ya Allah. Ongghu terro. Serius abdhina, ya Allah. Serius. Sampèyan dhingghâna. Mon ta-mènta ka Allah, ta' osa bhâsa Arab, mon jhâ' ta' tao. Tako' parappa'na mènta tolong, pas teppa' ka mènta tokol. Jhâ' ngartèn ta' tao. Jhâ' Madhurâ bhâi. Allah bânnè Pangèran rèng Arab, Pangèran rèng lebbhek kèya. Bhender. Mènta ka Allah. Allah ta' manottop. Bilâ ghi' Musleh? Sapertello' terakhir malem. Kol bârâmpa? Kol 3. Bâktona saoran, mènta. Cè' mandhina. Allah toron ila sama'id dunya. Ka langit dunia. Pas Allah adhâbu, "Mara pola mè' terro bâdâ sè mènta tekka hajat, mara tekka hajat, mara mènta apa, bherri'na." Bâdâ binè'an pas ngoca', "Bâ ghulâ jâgâ, Kè." Wah, arapa? Akempi. Wah. Padâ bân pasa'an marèna, dâri kajâbâ ka pasa'an. Dâri Bapa' Omor. Dâri kakè. Bâktona pasa'an nèka. Mon orèng abhuka, malaèkat kassa' ngantos napa sè èkadu'a ambiyân cè' mustajab. Nah, padâ sè pènter sakalè. Sè nèser mon pasa'an napa? Tokang adzan maghrib, bro. Adâ' orèng ajâwâb, dâ. Parappa'na ngakan kabbhi, bro. Shalatu wassalamu alaik. Pangoca' sè lakè' ka sè binè'. Malik, malik, malik. Kèngèng, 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 kèngèng. Kèngèng, kèngèng, kèngèng. Bhèkolek, bhèkolek, bhèkolek. Mangkana ghulâ ta' setuju, saporana. Mon sampèyan setuju, ya, torè. Mon la nasè' la bâdâ è adâ'na mata, jhâ' ghi' abhâjâng, ngakan. Iyâ, wah. Anu, dâ' afdholna abhâjâng. Mon la nasè' la bâdâ è adâ'na mata. Allahu Akbar. Koncèngè, wah. Mon abhâreng bhâjâng Isya bân Asya, Isya bân Asya, Asya nèka dhâ'ârân maksodda. Isya bhâjâng, kodhiman Asya, dhâ'ârân telluwâghi. Arapa? Salbut nèka. Syaikhona Kholil lambâ' ghi' kènè' toman mondhuk. Toman mondhuk. Dâpa' nèka mondhuk panèka. Salaèn abhâjâng, Syaikhona Kholil panèka ngolatè kèyaèna sampè' aghellâ'ân. Iyâ, iyâ, ta' bâli. Aku enggak loh, aku enggak. Duka, Kèyaè. Arapa kakè padâ aghellâ'? Lebur ka panjhennengngan. Arapa, ya? È attas kèta ka panjhennengngan bâdâ berkat ka attas ka bâbâ. Ma' tao mon jhâ' ko' enga' ka berkat ini. Kan kèyaè. Ngakan, ngakan. Karna maghrib ngakan. Ghi' pagghun. Ya, jhâ' ghi' pamarè bân roko' ente. Ghi' pamarè, anu, tako' ta' khoso'. Iyâ. Ya, bâgi marè aroko' pagghun ta' khoso', tè. Abhâjâng tarawih, nyarè sè sam-lamsam, jhâ' bit-abit. Bulâ matoro' ka mam-imam, jhâ' bit-abit mon ngimami, tako' èdinem, yâ. Jhâ' pet-ceppet kènè' sè budi, tako' ronto kabbhi. Bismillahirrahmanirrahim. Ngoca' è budi. Abit, yâ. Kèng jhâ' ro-nèro enga' è Blitar, wah, arosan ta' ghâllu, ro. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kan ghellâ'. Arè baris berbaris. Santa' ka bhâjâng. 7 mennit marè 23 rakaat. Kaulâ mèkkèr, arè sè cocok bânnè ghuy soko, jhân ghuy helm. Bâro mon labu ro, bellâ jâ, ro, Ka'. Mangkana mon ngimami atolè ka budi sè nèka, nè. Sawu, sawu sufufakum, sawu sufufakum. Fa inna taswiyatas sufuf min iqamatis shalah. Terros sè cora' nyongngo' ka budi rowa, apa maksodda? Nyongngo' ka mabânnya' sè ngodâ bân sè towa. Mon bânnya'an sè ngodâ, jhâ' bit-abit, èdinem, yâ. Mon bânnya'an sè towa, jhâ' pat-ceppet, ronto kabbhi. Sè saè ghâruwa, pon. Napa? Ghâruwa sè saè. Alhakumut takatsur, kan nang-tennang, wal asri. Cocok. Deng-sedeng. Kèng jhâ' ngangghuyan pembuka surat rowa. Apa? Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu Akbar. Apa jârèya? Mon Yasin ghi' bhender lanjhâng. Nun. Allahu Akbar. Jungka'aghi ta' katolong. Dua bâto'an kabbhi. Dinah mangèn jengko'. Pon. Lanjut. Iyâ, jâgâna bâbâ. Noro' pelengngen. Wa islahan lil mutakhasimin. Masjid nèka dhâddhi pendamai dari orang yang bertikai. Malem mangkèn sampèyan gara-gara pangajiân makè ta' nyapa apolong, bhender? Bânnya' sè ta' nyapa è bâbâ rè. Terutama madhâjâ. Sajilbaban. Cè' lakona la kan. Torè mon kadhung ta' nyapa soro nyapa. Ta' nyapa bentuk. Cè' iyâ. Mon enga' kabhântan sep-nyersep karo perro' tètèt. Kan bilâng ko' ta' nyapa. È dimma perro' tètèt jârèya? Perro' tètèt. Mattowa. Orèng ta' nyapa nèka bângkèdhâ namong 3 arè. Marè 3 arè la dhusa. Oh, waduh, sampè' 3 taon, Pak. Gara-gara masjid mangkèn apolong. Alhamdulillah. Makè ta' nyapa pagghun apa? Makè apolong pagghun ta'? Alhamdulillah. Islahan lil mutakhasimin. Terakhir, masjid ka'dinto wa ta'liman lil muta'allimin, ngajhârin red-morèd sè ajhârâ, kong-langkong sè terro ajhârâ masjid nèka bâdâ rèng morok Qur'an kan, to? Kèng rèng morok Qur'an mangkèn nèka apes, Ka', ta' padâ bân lambâ'. Mon lambâ' ghi' sebellumma maghrib, la dâteng na'-kana'. Kèyaèna kalowar, ngimami, marè ngimami langsung morok. Mon satèya adâ', sampè' ra'-para' maghrib na'-kana' adâ' sè dâteng. Dâteng-dâtengnga pas nyambi pentol. Colon la bossa dâri saos. Huh? Allah, pentol èbâddhâi plastik. Sella tompes pentol plastik èbuwâng è adâ'na musalla. Sapa sè sapowan? Ma' kaèn. Ma' kaèn ta' èbâjâr. Pagghun nantè' petra'an. Apetra kadhâng ta' èpetraè. Dhân ètanya'aghi, "Ma' ta' petra, mon?" "Ta' bân-sombân makè petra, mon ta' mangan ampo temmo budun." Yah! Ma' bâdâ petra matemmowan budun. Adâ' petra matemmo budun. Petra nèka masalamet bânnè jhân matemmo budun. Ghâbây bân kèng mon orèng awam ta' nèmpang lo ampo ngambun. Ghulâ è roma nèka mon malem salèkoran pasa'an, bânnya' rèng ater sarabi. Padâ. Ghulâ ngoca' ka muslimatan, "Bhâghus sampèyan ater sarabi." Polana sarabi nèka bhâsa Arab, syarofi, moljâ. Malem salèkor malem moljâ, bi' ghulâ. Dhâddhi empèyan asadhâka sarabi. Kèng empèyan ghulâ mènta tolong, jhâ' mellè ka pasar sarabina polana li-ghâli. Bi' na'-kana' ta' èkakan, pèra' ghun èghâbây ding-glindingan. Ya, tang di'. Kan sèttong, no. Ya, kon di'. Dhâddhi ghulâ ngoca', sarabina aghâbây dhibi', pabânnya'an patèna malè lembu. Pas berri' ghulâ mèra ca'an ghulâ. Polana panglo, alhamdulillah. Pasa'an ghi' buru pas dâ' rèng ater, ma'. Aduh, ya Allah. Ma' ngambhunan dâ' iyâ, rè. Allah, ma' lesso. Aduh. Pemeran utamana noro' aghellâ' Kèyaè Budi. Sapa rèya sè aghâbây rèya, sè èjhuwâl ka pasar, jhâ' rèng leng-celleng kadhâng. Bodi. Allah. Ahaha. Padâ bân rèng nyèbu arè ghâru, Ma'. Rèng nyèbu arè ghâru asadhâka jhâ' jur-jujur. Bâdâ orèng asadhâka cangkèng, lagi, Ma'. Kaulâ andi' kanca penceramah ghi' ta' èkabâlâ orèng aponan pamaso' ka YouTube bân biyân. Kanca penceramah. Kaghâ' ongghâ ka attas mobil, pas ghi' nyolong bantuan. Ta' langkong kèyaè bâdâ sè cècèr berkaddhâ, kok. Pas akertek kèyaèna, kalambhi pagghun. Kan mon nyèbu arè kan kalambhi, kan? Kalambhi pagghun. Ella, san dâpa' ka dâlemma, santrè, jhâjhâna kabbhi bâgi ka santrè. "Arè, arè, kakan, kakan, kakan. Mon rèya ella tang bi'." Èsangghu kalambhi. San èbukka', ma', alhamdulillah, pateppa' ka pappa'an. Bhâko pappa'an. Jhât sè matè binè' bapa'. Jârèya nyamana jujur ghâllu. Bâdâ èsèyom bân kèyaè kan, kan laèn bâuna. Pokon kèyaè acarèta ka ghulâ, apa no, apa lecek, pokon pokok kole-kole ngabâlâ. Mangkana ghulâ mènta tolong ka sampèyan. Èngghi? Padâ bân orèng, èngghi jhâ' jur-jujur ghâllu. Bâdâ rèng atanya ka ghulâ, "Kè, mon nyèbu arè, kana berri' lèmas?" Èngghi. Bâ' ollèya lèmas ka'dissa' sè bâddhâi pèrèng. Ya Allah. Arapa makè bâddhâi pèrèng? Ta' enta ollè, Kè. Osa bâddhâi cobit. Ya Allah. Ajâriyâ abâi-ghâbâi. Padâ bân rèng matè, ghuru korna bâdâ rèng matè, pas èkala' ghentèng, pas èpacentar. Wih, mon semma' ka karampèna. Mon jhâu dâri rampèna, pas bânnya' sè matè, ta' tadâ' ghentèng. Pon. Demikian, ta' langkong, Kèyaè, abdhina ta' bisa ramah tamah, kèngkè' palengngenna, bân ta' bisa ngakan. Bân bâgi berkatta bhâi. Jadi, ya. Angon-angon saropa jujur. Oke. Kaulâ langsung ongghâ ka motor, kaulâ langsung Palembang. Sakalangkong ghi. La ngonjhâng polè, Bu', santa' ta' ghering bhâi, Bu'. Jhâ' kaulâ la taon dhungadhâ'ân kan nangèsèng. Ih, maghi la korang. Torot rèng binè'. Dimma bâdâ tobugghâ. Jhâ' rèng labâ' la lesso kabbhi la alpo' pas ngoca' sanèka, ghuru. Ghun dâ' iyâ. Ghun so-lessoè. Kèra ta' nonton, ya. Ayo dong, mulai dong. Sekarang. Orang ulang nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.